Bonjour, donc aujourd'hui je vous montre comment préparer un excellent masque vitaminé pour le visage. Donc surtout que si vous voulez avoir un teint uniforme et éclatant, donc c'est un super masque qui vous donne ça. Donc ça vous donne un teint vraiment éclatant. Donc c'est un masque à la fraise et au jus de citron. Donc la fraise et le jus de citron, les deux, ils sont très très riches en vitamine C et aux antioxydants. Donc c'est pour ça, c'est vraiment, il est très très bénéfique. C'est vraiment un super masque pour le visage et le cou. دونك السلام عليكم. اليوم نوريلكم كيفاش تحضروا واحد الماسك رائع. هو غني جدا بالفيتامينات، هو لبشرة الوجه، يعطيكم بشرة جد مشرقة وصحية. هو بالفراولة وعصير الليمون. كما تعرفوا الفراولة وعصير الليمون للزوج غنيين بمضادات الأكسدة وبالفيتامينات، خاصة فيتامين سي، هما جيدا جدا للبشرة نتاعكم. لذا هو ماسك رائع جيد جدا للبشرة وخاصة بشرة الوجه. تقدروا ديروا حتى اليدين. Donc pour la préparation, on a besoin de seulement une fraise. Moi j'en ai pris deux parce qu'elles sont toutes petites, donc c'est pour ça. Donc prenez seulement une fraise, une cuillère à café, donc seulement une petite cuillère, donc une cuillère à café de sang d'avoine, une cuillère à café d'un yaourt nature et une cuillère à café de jus de citron. Je répète, donc seulement une fraise, donc une cuillère à café de jus de citron, une cuillère, la même cuillère pour les mesures, une cuillère de sang d'avoine et une cuillère d'un yaourt, un yaourt nature, donc on prend seulement une cuillère. Donc للتحضير نحتاج لفراولة واحدة. أنا درت زوج باسكو صغار، عندي الفريزة نتاع الفراولة صغيرة بزاف، لذا درت زوج. من سينون تاخدو غير حبة نتاع الفراولة، حبة واحدة. مغرف صغير نتاع القهوة تعبروا به كامل. دونك مغرف صغير تاخدو نتاع عصير ليمون، مغرف صغير نتاع الشوفان. لما كانش عندكم الشوفان تقدروا ديروا لابودون نتاع الحمص، طحنوا الحمص ولا هذا، ولا نتاع مايزينا اللي كان عندكم. سينو ديروا الشوفان، هو مليح بزاف. وديروا مغرف نتاع الياغورت ناتور طبيعي. نعاود لكم، فراوله حبه واحده، صف لي كانوا صغار كيما نتاعي، انا درت زوج حبات. مغرف صغير نتاع عصير ليمون، مغرف نتاع صغير، ومغرف نتاع الياغورت ناتور. Donc, commencez par écraser la fraise et ajouter les autres ingrédients, mélangez bien et après appliquez sur le visage et le cou et laissez agir 20 minutes. Donc, للتحضير بحال فرشاة تطحنوا الفراوله ديالكم، ومن بعد تضيفوا كامل، تضيفوا داك المغرف نتاع نخاله الشوفان، المغرف نتاع الياغورت والمغرف نتاع عصير الليمون، ومن بعد تخلط كامل وديريه على الوجه وتخليه 20 دقيقه. Donc comme je vous ai dit, on écrase bien la fraise avec une fourchette. Donc كما قلت لكم تبداو بالفرشات وتطحنوا مليح الفريزه ديالكم. Donc on écrase bien et après on va ajouter la petite cuillère de jus de citron et le reste des ingrédients. Donc on ajoute seulement une petite cuillère de jus de citron. Donc تضيفوا غير مغرف صغير نتاع عصير ليمون. Voilà. Et après ajouter une petite cuillère, voilà, de sang d'avoine.
et une cuillère d'un yaourt nature. دونك من بعد تضيفوا مغرف صغير نتاع الشوفان ومغرف صغير نتاع الياغورت طبيعي. Voilà. Après, on mélange le tout. Si jamais ça reste trop liquide, ajoutez encore un petit peu de sang d'avoine. Voilà, seulement un petit peu. Et mélangez. Voilà, ça c'est bien. Donc لو كان يقعد لكم جاري ضيفوا غير شويه، زيدوا غير شويه نتاع نخالة الشوفان، غير شويه، ولا لا بودره نتاع الحمص هذاك المطحون. هكذا لازم يكون عندكم الخليط. Voilà, donc le mélange est prêt, votre masque est prêt. Donc mettez tout sur le visage et le cou. Il faut jamais oublier le cou. Donc appliquez sur le visage et le cou et laissez agir 20 minutes. Après, commencez au bout de 20 minutes, commencez à masser tout doucement, des petits mouvements, tout en douceur avec les bouts de doigts. Donc massez tout le visage et le cou tout doucement et après rincez à l'eau tiède et une deuxième fois à l'eau froide. Donc je répète, donc au bout de 20 minutes de pause de masque, donc commencez à faire des mouvements tout en douceur, donc des petits massages, pardon, donc tout en douceur, donc pendant 5 minutes et après rincez à l'eau tiède et rincez une deuxième fois à l'eau froide. دونك من بعد كي تحضري هذا الخليط ديالك، ها هو الماسك وجد، من بعد ديريه على الوجه نتاعك وعلى الرقبه وتخليه 20 دقيقه. من بعد هذيك 20 دقيقه قومي بحركات خفيفه، يعني حركات لطيفه، يعني حلمتي مساج، ديري على الوجه نتاعك وعلى الرقبه مده 5 دقائق. ديري حركات لطيفه، ديري دي بتي مساج هكذا، حركات غير بلي بو دو دوا، غير باطراف الاصابع مده 5 دقائق. نعاود لك، ديريه على الوجه، هذا الماسك ديريه على الوجه وعلى الرقبه، تخليه 20 دقيقه، معذره 20 دقيقه تخليه على الوجه، ومن بعد تقومي بحركات لطيفه، يعني امتي مساج، حركات دائريه غير بلطافه، ومده 5 دقائق تديري هذاك القماش كي شغل هو ماسك غومون، ديري هكذاك حركات، ومن بعد تشلي وجهك بماء فاتر وعاودي تشليه مره ثانيه بماء بارد، يعني لازم تشليه 2 خطرات. الخطره الاولى كي تكملي هذاك المساج شلي وجهك بماء فاتر، ومن بعد عاودي شلي مره ثانيه بالماء بارد. Donc ce masque, c'est un masque super, c'est un masque gommant aussi. En fait, il nettoie, il nourrit, il adoucit votre peau et surtout vous donne un teint uniforme, éclatant, sans les taches brunes du soleil ou les taches de vieillesse. Donc il vous donne vraiment un bon teint, un teint uniforme surtout et éclatant. دونك هذا الماسك هو جيد جدا للبشرة نتاعكم، هو ماسك منقي، ينقي يغذي ويرطب البشرة نتاعكم، يعطيكم بشرة صحية ومشرقة وصافية، خالية من هذوك الآثار ولا هذوك البقع السوداء الناتجة عن الشمس ولا علامات الشيخوخة. هو يصفي لكم ويرجع لكم البشرة نتاعكم ولا لو تان ديالكم، يرجعوا لكم يونيفورم، غير تان واحد، ينحي لكم هذاك النقاط السوداء وهذاك البقع الشمس ولا علامات الشيخوخه، ينحيهم لكم. Donc n'oubliez pas de liker ma vidéo et surtout abonnez-vous pour voir les autres publications. Je vous dis à la prochaine fois et surtout prenez bien soin de vous.
دونك ما تنسوش ديروا لي لايك لا فيديو ديالي. لما درتوش ابوني ديروا ابوني باش تشوفوا الجديد اللي جايين الفيديوهات اخرين اللي راني غادي ندير. ونقول لكم تهلاو في رواحتكم وعلى بروشين والسلام عليكم. Je vous dis à la prochaine. À bientôt. Au revoir.